Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kek, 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 kek. Iya, tahu begitu mah gue beliin rokok dulu tadi. Ya, bini gue nelpon nih. Buset, udah jam 3 pagi nih. Jam 3? Yang bener lu, Meng? Ya, kagak dagang somai dah gua. Wah, gini belum tidur. Aduh, aduh. Ya, dikunciin pintu ini mah gua. Aduh, ya, adalah. Li, Zali, udah kebanyakan duit lo, kagak mau dagang. Li, Zali, Eh dah, ngapa sih, Mang? Ngapa-ngapa, pala lu bau sampah. Kagak lihat lo, udah jam berapa ini? Astaga, Dragon. Sorry, Mang, gua ketiduran. Ketiduran mata lu sobek. Kesiangan ini lo medeg. Aduh, libur dulu dah, Mang. Lah, gua sih oke-oke aja, Li. Yang penting punya duit. Ya udah gampang. Jangan gampang-gampang doang lo, medeg. Iya, nih. Nah, kalau begini kan sama-sama enak. Kerja libur, punya duit. Yaudah, gua lanjut tidur dulu ya. Ntar dulu, Li. Gua mau nanya ini sama lo. Nanya apaan sih? Eh, dia. Lo masih galau, Li? Sampai 3 kali kagak buka somai? Yelah, kagak. Udah tenang. Udah, gua masih ngantuk. Ya ilah, gua udah tebak, Li. Bye-bye, Li, salah jalan. Entah gara-gara gak bisa move on, gila lagi lo. Li, Jali, mana orangnya nih ya? Li, Jali. Eh, apaan lagi sih? Li, Cimeng ada itu di rumah lo? Kagak. Lah, katanya semalam sama lo di sini. Iya, semalam dia sama gua. Tapi abis itu dia pulang. Lah, dia kagak pulang, Li. Tahu dia, gua gak tahu. Eh, ya udah deh. Yaudah, gua masuk dulu. Awas aja lu, Cimeng. Kalau pulang, gua cakar-cakar muka lu. Astagfirullah, kambing aneh beranak orang. Tapi kayak aneh kenal dah. Wah, Cimeng, Meng, Meng. Wah, wah, waduh, gua di mana ini? Astaga, Dragon, kok saya ada di kandang kambing mana aja sih? Justru aneh yang mau nanya, ente ngapain tidur di sini? Ente mau nyulik kambing aneh ya? Enak aja. Justru saya bingung mana aja. Semalam saya tidur di musola. Kok tiba-tiba ada di kandang kambing sih? Di musola? Wah, jangan-jangan ente dipindahin jin ifrit, Meng. Makanya kalau habis maksiat atau punya hadas, kagak boleh, Meng, tidur di rumah Allah. Wah, gara-gara main salon ini, gue dipindahin jin. Ya udah, saya pulang aja, Mon Haji. Ya udah, hati-hati, Meng. Kalau betah, balik lagi, Meng, tidur di sini. Wah, kak, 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 kak. Gugah. Aduh, gara-gara selot, gue jadi kagak dagang ini. Udah, rugi, rugi. Bah, kebetulan ada kau, Li. Yelah, dia lagi aja. Lo habis dari mana, Mang? Aku baru pulang dari Oyo, Li. Oh iya, bantu aku habiskan ini, Li. Apaan itu? Temulawak, Mang. Alamak, norak kali kau, Bah. Ini tuh tangkur, Li. Tapi sekarang sudah ganti jadi kawa-kawa. Ya, mabuk ya? Mabuk kalau minum banyak. Tapi kalau sedikit, tidak, Li. Paling muyung sedikit. Eh, buset, segala muyung dikata. Kagak mengah. Ah, mana macam pula kau, Li. Aku tahu kau sedang galau. Cobalah sedikit, biar galaumu tidak begitu perih. Yalah, emang bisa hilang apa kalau lagi galau kena alkohol? Makanya kau coba dulu, biar kau tahu, Bah. Lah, lu ngapa, Meng? Gara-gara semalam gua gak pulang, abis gua dicakar sama bini gua. Kok kayak kucing garong mainan nyakar. Lema kau, Meng. Masa sama istri kecil begitu kalah? Gimana kagak mau kalah? Baru saya bentak dikit nangis. Aduh, ngebet-bet lagi cakarannya. Sudah. Sini ikut minum bersamaku, Meng. Biar perihnya hilang. Wah, boleh tuh, Mang. Buat ngilangin kesel. Buset. Emang kesel bisa hilang juga, Meng, kalau minum gituan? Setidaknya kita bisa lupain sejenak masalah hidup kita, Li. Goro lu. Ini tarik dulu, Bah. Nanti kalau kurang biar aku tambah lagi. Oke, siap. Kalau emang dengan cara ini gua bisa lupain Siska, boleh deh. Ini untuk kau, Li. Iya, Mang. Aboka lagi. Ah. Astagfirullah. Ada apa ini, Jali? Hah? Siapa lah? Parah lu, Li. Sama Pak Ustadz kagak kenal. Pak Ustadz. Salim, Pak Ustadz. Sudah kuduga. Kalian mabuk kan? Kagak, Tad. Kita kagak mabuk kan, Meng? Mabok, Li. Kagak, Peol. Ini buktinya gua selalu-selalu aja tuh. Alamak, sudah aku bilang, janganlah kau ikut bertempur, Butet. Habislah kau dimakan cacing tanah. Sungguh berdosa. Baiklah, akan saya tunjukkan cara terbaik untuk menyadarkan kalian. Lah, mau kemana, Tat? Cemen dia, Meng. Kagak mau nongkrong sama setan. Setan-setan amat. Lih, muka gua ganteng kagak, Lih? Ganteng, Meng. Kalau kagak dilihat. Rasaan ini, rasaan itu. Alamak, kapal oleng, Kapten. Wah, Help. hujan, Meng. Help. Hujan, Meng.